Nuaeng on nunga lam moru angka na hona Covid-19 di Toba on. Hinorhon ni i ditahi do anggiat boi muse marsiajar di sikola angka dakdanak, lumobi SD dohot SMP di bona ni bulan 7 on. Nunga sai diradoti Dinas Pendidikan saluhut sikola SD dohot SMP asa boi padalanhon protokol kesehatan, ala ditahi boi muse mangulahi marsiajar di parsikolaan di bona ni bulan 7 on. Hatorangan on dipasahat Amang Lalo Simanjuntak, parhata ni Satgas Covid-19 di Toba di ari Rabu tanggal 30 na salpu. Marhite hatorangan ni nasida nunga lam moru be na hona sahit Covid-19 di Toba on. Tamba ni muse nunga hira adong 50% angka guru naung divaksin, marhite i ma ditagam boi muse paulak parsikola marsiajar di sikola na be. Sesuai dengan koordinasi kita yang selalu intens dengan Dinas Pendidikan, bahwa mereka sudah memonitoring langsung ke semua sekolah-sekolah SMP dan SD. Mereka memastikan bahwa pihak sekolah sudah harus mempersiapkan diri untuk membuka sekolah secara tatap muka. Tentu juga harus diawali dengan bagaimana persyaratan-persyaratan sekolah yang melakukan tatap muka, termasuk juga guru-guru sudah boleh dikatakan sudah hampir, udah di atas 50% lah ya yang sudah divaksin. Sahat tu tanggal 29 na salpu holan 68 halak nai nama na hona Covid-19 di luat Toba on, hape di ari na salpu nunga sanga lobi sian 100 halak na hona Covid. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.